Folketingimut ullut arfineq-pingasut qaangiuppata qinersissaagut. KNR-imiit TV-kkut qulequtaqarluni oqallinneq aallartippoq, tikilluaritsi. Raatiukkut tusarnaartut tusarnaarluarisi. Ullumikkut oqallinnermi naalagaaffeqatigiinneq aamma nunanut allanut politikki sammissavarput. Aallartippallaartigatalu isiginnaartunut paasissutissiitigissavaarput, oqaatsit maani atorneqartut tassaammata atorneqartut nutserisoqarnavianngilaq. Ajuusaarutigalugulu oqaatigissavarput sarfaarukkatta, atortutigut teknikkikkut ajutuulaaqattaarat, aatsaallu oqattaalaarpugut. Qallunaattut tassa oqareernittut, qallunaatut oqaaseqartunut paasissutissiitissavarput knr.gl-imi live blog malinnaavigisinnaammassuk. Til de danske seere skal vi meddele, at de talte sprog bliver på grønlandsk, og der kommer ikke oversættelse, men I er velkommen til at følge med på knr.gl live blog. Partiit aallartitaat siullertikeriartigu Kalistat Lund, Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq, tikilluarit. Qujanaq. Tullialu Anna Wangenheim, Demokraatininngaanneersoq, illit aamma tikilluarit. Qujanaq. Akinnilu uninngasoq Elin Scharfe, Atassuminngaanneersoq, illit aamma tikilluarit. Qujanaq. Taavalu Partii Naleqqaminngaanneersoq Qarsoq Høegh-Dam, tikilluarit. Naleqqaminngaanniit qujanaq. Naleqqaminngaanniit. Tikilluaqqigama. Siumuminngaanneersorlu Ineqi Kielsen aamma illit tikilluarit. Qujanaq. Piareeriarunariarta, oqallinneq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalagaaffeqatigiinneq. Ukiut makku ukiut siuliinut naleqqiullugu allaanerungaatsiartutut taaneqarsinnaagunarput. Tassami nunatta avataaninngaanniit soqutigineqarnera aatsaat taama annertutigilersimagunarmat. Folketingimi ukiumut tulliuttunut suliassat suussanersut soqutiginassapput. Qulequttat ullumikkut sammisassat marluupput, tassa naalagaaffeqatigiinneq aamma nunanut allanut politikki. Siunissami naalagaaffeqatigiinneq partiisi qanoq eqqarsaatersuuteqarfigivaat? Kina siullerusussanerpoq? Nerisassava imaluunniit allanngussava? Elin, Atassut. Ja, tassa Atassumminngaanniit naluneqarunanngitsutut uagut naalagaaffeqatigiinneq pingaartitarajuaannarnikuuarput. Sulilu aamma pingaartillutigu. Isumaqarpunga ukiuni makkunani aatsaat taama pingaaruteqartigivoq inuiaqatigiit kalaallit kisimiinnatik suleqateqarnissaat. Tassanilu naalagaaffeqatigiinnermi inissisimaneq allanngoriartorpoq ukiuni makkunani. Taamaattumik pisariaqarluinnarsorivarput Atassumminngaanniit naligiimmik naalagaaffeqatigiinneq massakkut aallunnerusariaqaripput. Tassa allanngortikkusupparsi naligiinnerulertikkusullugu. Jap. Kalistat. Tassa namminersorlutik, namminersorneq pillugu inatsit. Namminersorneq pillugu inatsit malillugu maannakkut inuiaqatigiit qinersimasaat maannakkut ingerlavugut. Taamaammallu toraarneqarporlu namminersuliukkumaarneq. Tassani naalagaaffeqatigiinnerup iluani taanna ingerlanneqassasoq. Inuiaqatigiit aamma aalajangernikuuaat. Taanna ingerlavissavarput, kisianni uagutsinnit piumasarissavarput naalagaaffeqatigiinnermi normu itseqarnani normu toeqqassanngilaq. Inuiaqatigiit naalagaaffeqatigiit ataaniit tamarmik assigiimmik pineqassapput. Taamaammallu taannaavoq siunissami aamma naalagaaffeqatitsinnit suleqatiginninnitsinni atuagassarput. Taanna pingaaruteqartorujussuartut isigaarput. Pingaarnerusoqanngilaq imaluunniit aamma pingannginnerusoqanngilaq. Assigiippugut. Naalagaaffeqatigiinneq allanngortikkusupparsi. Naalagaaffeqatigiinneq nalimmassarneqassooq assigiimmik pineqalersilluta. Tassa maannakkut nalunngilarput assigiinngissuteqarpoq ingerlatsitsinni, soorlu peqqinnissaqarfik eqqarsaatigigutsigit. Isumaqarpunga uanga pingaaruteqartorujussuusut inuit pineqartillugit. Naalagaaffeqatigiinnerup ataani inissisimanitsinni assigiiffarimmik pineqarnissarput. Uagut taanna anguniarlugu sulissuugut. Qanoq taanna anguniarniarpisi? Suleqatigiinnikkut maannakkut Qallunaat Nunaanni Folketingimi nalunngilarput ukiup ingerlanerani sulilluarnerit aallaavigalugit angusarparujussuit ingerlanneqarsimapput, taamaammallu taanna nangillugu ingerlatitseqqissuugut. Qularutiginngilara Qallunaat Nunaanni suleqateqarluarnitsigut, paasineqarluarnitsigut taanna angussimapput. Ilami uani inuit atugaat pineqarpoq. Taamaattumik uanga takorloorsinnaanngilara arlaannaataliinit taanna aamma Qallunaat Nunaanni partiit akerlerissagaat. Naalagaaffeqatigiippugut, assigiimmik pineqartariaqarpugut, normu etseqarnini normu toqassanngilaq. Taanna naligiinnerunissaq aamma eqqartoqqikkumaarparput. Qarsoq? Tassa nalunngisatsitut nunarsuaq allanngoriartorsuarpoq. Tamaavik tamaani nalugunanngilarput. Pissutsit nalinginnaasuusimasut nalinginnaasuujunnaariartortut. Januaariinnarluunniit sila. Sorpassuarnik pisoqarfiusoq allaat silaannaaq soorlu upernartoq massakkulluunniit issinnerusoq. Allanngoriartuaarnermi status quo taaneqartoq anguniarneqartoq ilaatigut taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Tassa allanngortoqartariaqarpoq. Taava naalagaaffeqatigiinneq pilersikkusukkaanni massakkut piunngitsoq. Naalagaaffeqatigiinneq tassaavoq naalagaaffit assigiinngitsut ataatsimut. Naa, naalagaaffik ataasiuvoq Kunngeqarfik Danmark. Taanna allanngortinnissaa immaqa nassuiarnerpaasariaqanngilaq kikkut tamarmik nalunngereerunaramikku Naleqqami anguniarneqartoq ersarissunik. Tassa naalagaaffinngornissap tungaanut. Kisianni Folketingimiittussaavugut eqqaamassavarput. Folketingimi suliassat takunngitsuusaartussaanngilagut massakkut maani Folketingi akisussaaffigisai oqupput matoqqallutik soorlu isertitsiviit allallu. Taamaammat allat aamma Kalaallit Nunaannut tunngasut eqqartorniartillugit puigussanngilagut Folketingimi aallartitaavugut akisussaaffeqaqqissaarluta tassani aamma. Taamaasilluta kalaallit ilannguttariaqalersimavugut allaat Danmarkimiit qinigaaffii kredsmandatit isumagisanngimmassuk. Mette Frederiksen kredsmandateqarpoq, isumagisussaavai aamma kalaallit. Kisianni uagut isumagisussaagatsigu akisussaafferujussuaq tassani inissinneqarpoq, suut allanngoriartornissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Anna? Uagut Demokraatini sulissutiginniarparput naalagaaffeqatigiinneq allanngortariaqarpoq. Ima allanngortariaqarpoq suleqatigiinnerput nukittorsarneqartariaqarluni. Siorna qinersinerup kingorna ersarissumik oqariartortoqarpoq aamma Demokraatit siuttuuffigisaanik. Massakkutut ingerlaaseq attanneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik ersarissumik uagut piumasaqartussaalluta Folketingimi suliartortussaavugut. Ilaatigut aamma naligiinneq eqqartorneqaqisoq uani piumasarissallugu. Kisianni aamma ukua ukiorpassuarni isumaqatigiissutaasimasut, Itillami isumaqatigiissut, Igaliku isumaqatigiissut, Ilulissanullu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissut. Taakkua nutarterneqartariaqarput inatsisitigut traktaatinik taallugit Issittormiuugatta, iligisassagut nunat allat suleqatiginissaannik nukittorsaanissamut aqqutissiuuserusuppugut. Naalagaaffinngornissatsinnut aqqutit eqqortut atorlugit kisianni aamma toqqammavissarput atorlugit inerisaqqaarlugit pissooq. Massakkut sanngiiffigut nunarsuarmioqatitsinnut nunap pissaanilissuarni atornerlunneqarlutik sakkigineqarlutik sunniiniarnerit sakkortuut massakkut pipput. Taakkulu uagut akuerinngilarput. Oqareerpugummi massakkumut killiffipput naammaginngilarput. Taamaattumik sanngiiffipput nukittorsaqqaartariaqarparput alloriaqqissagutta. Pingaarnerpaaq sakkussaq tassaavoq nunat naleqartitatsinnik tarrarsorfigisinnaasagut iligissallugit. Tassa Qallunaat Nunaallu suli nukittorsarusupput. Avaqqussinnaanngilarput suli naalagaaffik suleqatigissallugu. Taamatullu aamma Europami nunat iligisagut NATO iluani suleqataasut aamma taakkua suleqatigissallugit. Kisianni aamma nunat avannarliit qiviassagutsigit aamma suleqatigiiffissat taakkua pituttugaanerusut namminerlu uagut oqartussaaqataanerput annertusassallugu avaqqunnata aalajangiisoqartassanngimmat. Taamaattumik Folketingimi aallartitassarput pingaarutilerujussuarmik suliassaqarpoq. Ilaatigut aamma kunngeqarfiup naalagaaffiup suliassaqarfiit naammassineq ajugaanik sulissuteqassalluta naligiinnerusumik angusaqassagutta. Siumut Ineqi. Yes, tassa Siumuminngaanniit isumaqarpugut naalagaaffiup tungaanut ingerlanitsinni massakkut nalimmassaaqatigiissumik inissiinissatsinnut piffissaq eqqortuusoq. Tassa naalagaaffiup ullumikkut suliassaqarfiit ingerlatamini ineriartortitsinissaa Kalaallit Nunaanni naleqquttunik inatsisinik, immikkut inatsisiliorluni Danmarkimi atuuttussaanngitsunik suliaqarnissaa Siumumi qineqqusaarutigaarput. Upperaarput ukiuni tulliuttuni Folketingimi issianitsinni suliassaq taanna kivissinnaallugu. Ilaatigut inuussutissanik oqartussaaffiup iluani Kalaallit Nunaanni naleqquttunik Kalaallit Nunaata tigusinissaanut inerisaasumik suliaqarsinnaaqqulluta. Aamma taassuma saniatigut upperaarput Siumuminngaanniit piffissaq una atorlugu nuimanerujussuarput nunarsuatsinni atorlugu aningaasanik pituttunngikkaluarluta Danmarkimut aningaasanik aningaasaliititsisinnaanermik periarfissanik ujartuisariaqarluta. Tassami ilumoorsinnaanngilaq sinerissami angalanitsinni takuarput aqqusineeqqat nutartertariaqartorujussuit. Kloakkilersuisariaqarpugut illoqarfinni nunaqarfinnilu isorliunerusuni. Aamma takusinnaavarput 7 procentimik inuuniarnitsinni inuussutissat akisunerusut. Taassuma saniatigut naalagaaffik kalaallimik innuttaasumik ataatsimut 100.000-ingajanik atuisarpoq. Kisianni danskimut, Danmarkimiittumut 250.000 missaani ukiumut. Taava taakku assersuutigalugu anguniarusukkukkit, aningaasat annertunerusut innuttaasunut ataasiakkaanut. Qanoq taava iliussava? Innuttaasunut ataasiakkaanut qaffaanissaq eqqarsaatiginngikkaluarlugu nunaqarfinni, illoqarfinnilu isorliunerusuni. Avanersuarmi. Aatsaat eqqaariarakku, 100.000 eqqaavat assersuutigalugu innuttaasut ataaseq kalaallit pisarpaat taamani. Ja. Qallunaat qiviarutta annertunerujuttorpillutik. Taanna eqqaariarakkit, qanoq isillugu? Aningaasaliinissamik imaattoq aningaasaliititsiniarpugut. Tassa imaappoq aqqusinniornerni allanullu ataasiartumik. Pissutigalugu bloktilskuddinik isertittakkagut amerlanerulersikkiartortillugit. Uerigaluttuinnartussaavugut aningaasat tigusartakkattut ukiut tamaasa. Taamaalilluta naalagaaffinngoriartornerput qanilliartornagu ungasilliartortussaavarput. Taamaattumik Siumuminngaanniit upperaarput. Inuk makissinnaasoq taassuma Kalaallit Nunaat namminiilivitsikkumaaraa. Kisianni ullumikkut attaveqaasersuutitigut ima ajornartorsiutigaagut aammalu inissiat assersuutigigaanni sinerissami nutartertariaqalerujussuit. Aningaasaliinissamut akissaqarfigivallaanngisagut ullumikkut. Ataasiartumik aningaasaliiffigineqarnerisigut pituttornata naalagaaffimmut. Qanoq taanna anguniassaviuk, aningaasanik pissarserusukkut inissanik nutarterusullutik? Piareersimavugut Siumuminngaanniit qinersinerup aqaguani isertitarput peqatigalugu, siulittaasorpullu peqatigalugu, formandit statsministerinngorniunnermi isumaqatiginninniarnerit aallartippata quppernerit 13-it piareersimatippagut piumasaqaatiginiarlugit suunukua nunatsinni aaqqittariaqarigut. Ilinniartitaanerup iluani, peqqissutip iluani, kisianni aamma inerisaanermi peqataalaarsinnaanissaat, Kalaallit Nunaata naalagaaffinngoriartornera pilliutiginngikkaluarlugu peqataasinnaanerat siunertaralugu. Qarsunappavutit. Tassa, suu, unaana ila immaqa assigiinngissuteqalaartarpugut politikkitigut maani, tassa ersarissartussaavagut qineqqusaartunut taamaasilluta taakkua. Taamaammat soorlu una ataasiaannaq aningaasanik aaqqiinissat, soorlu peqqinnissaqarfimmuppat ukiup sisamaanna aaqqinnissat, persuarsiutigeriarlugit kaagillerluni utoqqatsernerit aningaasat piumaarpusi, kisianni qinersineq aatsaat naammassereerpat kingorna aaqqikkumaarput. Utaqqiisaasut qalleqattaarujoorlugit. Neriuppunga taanna ataatsimoorfigisinnaajumaaripput aallartitassat kikkuussagaluarnersut allannguivilluni. Pissutigalugu massakkut illit qanoq allannguerusussagavit? Soorlu massakkut oqaaseqaruma avammut niuernerput sunaluunniit tassa taanna Danmarki aqqutigeqqaarlugu. A/S-iutigut, A/S qanoq naalisagaava, aktieselskab. Bankeqarsinnaanigut, maani Nuummi realkreditimut atorsinnaavutit illut sinissanut. Kisianni isorliunerusunukassaguit danskit inatsisaat aallaavigalugit taakkua nalunarnerujussuanngoriasaartarput. Taamaasilluni ukua soorlu periarfissat aatsaat taama annertutigisut nunarsuarmut. Taamaammat Danmarki soorunami qiviassaaq, kisianni Danmarkimi Folketingi takugaanni pulaaraanni susoraasigit nunarsuarmut avammut aallaqattaarput kalaallit qitiutillugit neqitaralugit aamma niuerniarsaralutik. Niuernermut oqartussaaffissaq taakku uagut Inatsisartut uagut suliassavarput Folketingimi Inatsisartut Naalakkersuisullu pitsaanerpaamik sakkussaanik. Neriuppunga aalajangiiniartoqassanngitsoq Folketingimi kalaallit qulangerlugit, uagummi sinniisussaavugut kredsi Folketingimi, kisianni oqartussaaneq maaniissaaq. Qarsoq, eqqaallatsiarpat illit nammineerlutit. Aap. Ataasiakkallaannaq aningaasaliisarneq unissasoq. Taava illit qanoq ilillutit? Ataavartumik. Unissasoq tassa una ataavartunngortitsisinnaanissaq taakkua. Ataavartunngortitsinissaq qanoq anguniassaviuk illit? Tassa una siullermik ila aningaasat tungaatigut eqqartuileraangatta naalagaaffinngornissaq allamullu. Nalunngilisiuk oqaluttuarisaanermi aatsaat taama aningaasaateqartigaagut. Massakkoqqissaaq. Bloktilskuddiluunniit peeraanni qaffakkiartorneri aatsaat taama aningaasaateqartigaagut. Malugaasiuk. Inuiaqatigiit malugivaat kaasarfimminni. Sooruna 7 procent eqqaaneqartoq inissianut akitsorneqartariaqartut. Sooruna ataasiakkaaginnarnik aaqqiinerit, taamaammat ataavartumik inatsisitigut oqartussaaffiit Danmarki pisussaaffeqarpoq inatsisitigut massakkut nuutarsaassallugit ullutsinnut naleqquteqqissaartunut, taamaasilluni kalaallit aallaavigalugu tulluarsaraanni, kalaallinik inuttalersoraanni, kalaallit piareerpata Inatsisartut aamma taakku naalakkersuisullu aqqutigalugit piumalerpassuk piareersimareernissaat, tassa uagut suliassatta aamma pingaavissortuilarisaat. Elin Nappautaq aamma. Ja, tassa Atassumminngaanniit pingaartipparput naligiimmik naalagaaffeqatigiinneq. Tassa imatut paasillugu atugassarititaasut assigiinngitsut suliniutigerusuppagut uagut Atassumminngaanniit, ilaatigut utoqqalinersiaqarnerup tungaatigut assigiimmik naligiimmik atugassaqartitsinissaq. Minnerunngitsumillu aamma meeqqanut inuusuttunullu tapiissutaasartut aamma taakkua kivinneqartariaqarput. Tassuunakkut aamma nunatsinninngaanniit avalattartut, nunatsinninngaanniit isaasalerlugu immaqa oqarluaannaraanni qimaasartut, atugassarititaasunik artorsarlutik Danmarkimi nuuttartut. Taakkua isiginiarneqartariaqarput. Taakkua killilersimaartariaqarpagut, isumaqarpugullu naligiimmik naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinnikkut suleqatiginnissuseqarluni tikkuartuinnarnani akisussaaffimmik kivitseqataaneq uagut aqqutigalugu tamakkua anguniarsariniarpagut, sulissutigissavagut. Elin, una eqqarsaativiuk meeqqat tapiit eqqaariarakku Danmarkimi ilaqutariit pisartagaat qaammatit pingasikkaarlugit. Taanna piviuk? Maani eqqunneqassasoq. Tassami børne- og ungeydelse taamatut taasarpaat. Ila ullutsinni ilaqutariit ilungersorput. Kommunini assigiinngitsuni 200.000 imaluunniit 300.000 tikinngilaarlugu isertitaqaruit meeqqat tapii annaassavatit, boligsikring pisinnaanerit annaassavatit. Qallunaat Nunaanni millioni tikingajallugu isertitaqarsinnaavutit suli meeqqat tapii tigummiinnarlugit. Allaat aamma boligstøtte pissarsiarisinnaasarlugu, utoqqaallu aamma atugarisaat aamma suli pitsaanerullutik. Tamakkua isiginiarneqartariaqarput, akisussaaffinnik tigooraajaavallaarsimavugut nunatsinni. Taanna Inatsisartuniippoq. Taamaattumik tamakkua eqqumaffigeqqissaarlugit Atassumminngaanniit sulissutigissavarput naligiinnerusumik naalagaaffeqatigiinneq. Tassuunakkut inuiaqatigiit kalaallit imminut akilersinnaasumillu kajumissuseqarlutillu nunatsinni kivitseqataanissaanut periarfississavagut, toqqammavississavagut, inuk qitiutillugu toqqissisimasumik ineriartorsinnaanermut ikaarsaartillugit, aamma nunanut allanut sillimaniarnermullu tassani pingaaruteqartorujussuuvoq inuiaat kalaallit maaniiginnassappata aamma pisariaqartippagut, pisariaqartippagut maani kivitseqataanissaat, kisianni illuatungaani Danmarkimut aallakaaginnartassappata, taava aamma tassani naalagaaffik pisussaaffeqarpoq, inatsisit assigiinngitsut malittarisassallu akuereernikuusaat Qallunaat Nunaata. Nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii, inuit pisinnaatitaaffii, ILO-konvention, sorpassuit Qallunaat Nunaata atsioreernikuusaat tamakkua atorlutigit, sakkugalutigit, taavalu aamma tatisimaneqarnitsinnut tunngatillugu pingaaruteqarluinnaqqeqqissaarpoq inuiaqatigiit kalaallit toqqissisimasumik tunngavissinneqarnissaat. Kalistat Nappautaq aamma siullermik. Tassa namminersulernissatsinni soorunami pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq unaavoq akisussaaffiit tamaasa tigusissavarput taamanikkissamut. Maannakkullu akisussaaffiit 30 missaanniit suli Qallunaat Nunaanni naalagaaffiit ataani inissimapput. Namminersorneq pillugu inatsimmi suleqatigiiffigisatsinni aamma tamakkua tigiartuaarnissaat ilaapput. Kisianni ajornakusoortorujussuuvoq taamaattumik 2009-minngaanniit ullumimut annertuumik susoqarsimanngitsut tamakku tungaasigut. Isumaqarpunga maannakkut Folketingimi nunattalu akornanni suleqatigiissutigineqartariaqarpoq nuukkiartuaarnissaat eqqarsaatigalugu piareersaatinik iliuusinik ingerlatsisariaqarpugut. Ajornaallisarlugit. Ilaatigut assersuutigalugu inuussutissalereermat oqartussaaffik tigussagatsigit ullormi immaqa tamaat tiginngikkaluarlugu kisianni annertusiartortumik nunatsinni allaffilerlugu nunatsinninngaanneersoq sulisulerlugu, ineriartortillugu, taava taanna piareerpat oqarsinnaanngorluta tassa maannakkut uagut tamaat tiguarput. Naalagaaffik suleqataasariaqarpoq. Ajornaallisarlugit, ajornarsaarnagit. Tassa Naalagaaffiup akilissavaa tamanna. Taama eqqarsarpara. Tassa maannakkut taakkua akisussaaffiit maannakkut ingerlanneqarneri Naalagaaffiup akilersorpai. Aatsaat uagut siigutsigit uagut akilersulertussaavarput. Taamaattumik ajornaallisaarineq pingaartorujussuuvoq tigunissaanut aamma ikioqatigiittariaqarpugut. Aamma Qallunaat Nunaat soqutigisarivaa nunatta namminersulernissaa. Taanna namminersornermut inatsimmi allaqqavoq. Taamaattumik nalinginnaavoq taamatut iliornissaq. Uanga isumaqarpunga misissuataasigut taakku oqartussaaffiit 30 missaanniittut sorliit siulliullugit piareersarlugit aallartissavarput. Taama siunissami tiguneqarumaarnissaat aamma ukiut qassit naatsorsuutiginerlugit uninngaannartoqarsinnaanngilaq tassani. Akissaqarpugut taamaaliornissatsinnut tigunissaanut. Taama qanoq isumaqarpisi? Tassami soorunami taamatut tigusineq aamma akisussaaffimmik tigusineruvoq. Namminersorneq uani siunniussaavoq. Taamaattumik aamma namminersuleritta soorunami aamma akissaqartissavarput taakku nunatta ingerlanneqarnera. Taamaattumik taanna tupinnartiliaanngilaq, akisussaaffimmik tigusinermut aamma soorunami akisunerulertussaapput. Tassa nunarput namminersortoq inuiaat kalaallit aamma taanna akilertussaavai siunissami. Qarsoq. Tassa ila una akisussaaffiit 30 amerlatisutut nipeqarsinnaasarput soorunami eqqartuussiveqarfiit allallu 100 millionikkaanni ukiumut akeqartartut. Kisianni tassani listi takugussiuk namminersornermi inatsit neriuppunga quppersimanikuugissi immaqa amerlanerussuteqartut kiap suna inatsisiliarissaneraa. Soorlu eqqaaneqarami inatsisit naleqqussarneqarnissaat Danmarkiminngaanniit, Folketingiminngaanniit. Kisianni aperisoqaqqaartariaqarpoq immaqa utilaarluta. Sooruna inatsisit Kalaallit Nunaannut tunngasut naleqqussarnissaat Danmarkikkuussasugut. Takuuk massakkut ingerlatsiniaruit sineriatsinni. Inerteqqutaavoq inuusuttunik massakkut feriulersinnaanermut færdselslov Danmarkiminngaanniit ingerlanneqarmat. Imaanngilaq maani inatsisiliarisalerutsigit, tassa oqartussaavigisalerutsigit, taava imaattoq, aningaasartuutit, naa, kina paragraffi, kiap paragraffi taanna sanasassavaa, Inatsisartuniusassavaa imaluunniit Folketingi. Massakkumi periuseqarpugut, pinnguaqattaaqqaartussaapput Inatsisartuut aaku initiasimasut nalugunanngilaat, kalaallit piumappata Folketingimut miloriunneqassaaq, Folketingimi en to tre-riarlugu aamma uterteqqinneqarluni, aamma Inatsisartuni qaqeqqinneqarluni. Oqartussaaffippassuit taakku taagukkat amerlasuut inatsisiliorfimmiipput. Oqartussaaffiit eqqarsaatigilaassaaq oqartussaaffinnut tunngatillugu Naalakkersuisut Inatsisartut tamakku suliarisarmassuk. Anna. Kisianni oqartussaaffiit taakkua massakkut eqqartorneqartillugit piareersarnissaat namminersornermut inatsimmi aamma allaqqavoq piareersarnissaat taakkua oqartussaaffigaat Danmarkip. Minnerunngitsumik namminersornermut inatsit eqqartorneqartillugu. Paragraf 21 nilliaatigineqartarpoq kinguarsarneqalaartarlunilu ilaatigut. Kisianni tassaavoq aallartinnissaa naalagaaffinngornissamut. Stykke 3 qanoq allaqqava immikkoortut pingajuat. Samtykke fra Folketinget. Folketingip akuereqqaarnissaa. Taamaammat ataqatigiittuaannarpoq arlaatigut. Anna? Nuannaarutigaara soorunami aamma Naleqqakkinni oqaatigineqarmat kingullertigut nunatsinni aningaasaliissutit pitsaasutut nalilerneqarlutik. Aamma erseqqissaatigissavara Naalakkersuisut siulittaasuata taamatullu statsministerip atsioqatigiinnerminni, sinaakkutissatta atsioqatigiinnerminni 16. september siorna. Allassimasoqanngilaq ukiuni sisamani kisimik atuutussaasoq. Taamaattumik aamma ilaatigut taanna Folketingimi partiit allat Danmarkimiittut oqaloqatigalugit suliassaavoq. Minnerunngitsumillu aamma ersarissarneqarluni nunatsinni aamma taanna taperserneqartariaqassooq sivitserneqassappat. Taamaattumik una pingaarutilerujussuusoq Folketingimi aallartitassavut aamma naalakkersuinikkut Inatsisartunillu siammasissumik suleqatigiissinnaassuseqarlutik aallartinnissaat. Suleqatigiinnikkummi aatsaat tamakkua anguneqarsinnaapput. Aamma aatsaannguaq IA-mi oqarput 2009-mili alloriaqqikkatta kingorna annerusumik naalagaaffiup pisussaaffinnut naammassisimanngisaannik ila nassuerutiginnittoqarpoq. Taamaattumik uagut Demokraatini tulluusimaarutigeqaarput oqaluttuarisaanermi allannguinermut peqataagatta siuttuullutalu. Taannalu aamma ilaatigut Folketingimut suli nangitsumik iliuuseqarfiginiarparput. Ukiuni kingullerni peqqissutsimik suliassaqarfik nunarsuarmi tamarmi ukkatarineqalerpoq, nunarsuarmi tamarmi aamma ajornartorsiutaammat. Taamaammat sakkuttut taanna atorneqartariaqarpoq. Sanngiiffigigatsigit. Ilissarsiorneq tassani pingaarutilerujussuartut inissisimaleqqavoq. Taava siaartariaqarpoq. Inuppassuit toqqissisimaneq ajorput, inooriaaserput taamaammat, taamatut isikkoqarmat. Angallannik ajornartorsiuteqaratta. Taava oqarpugut, taavami Folketingimi aamma sillimaniarnermut tunngasuni suliassaqarfimmi taputartuullugu suleqatigiinneq nukittunerusut pilersikkumavarput. Taava ima paasillugu Avannaani, Diskomi, Qeqqani, Tunumilu, Nunatta Kangiani helikoptereqalernissaa sillimasunut suleqateqarluta angallassineq eqaannerusoq napparsimasortatsinnut neqeroorutigerusupparput. Taannalu Folketingimi qaqikkusupparput. Taava imaassinnaavoq aap naalakkersuinikkut apuunneqaqqaarimaartut Inatsisartutigullu. Kisianni uani tusaasinnaavara partiit minitaqarnata kissaatigeqqissaarparput inuit sullinneqarnissaat pitsaanerulersikkumallugu. Oqartariaqarpugullu suliassaqarfik taama pingaaruteqartigisoq peqqissutsimik suliassaqarfik. Kisimiisinnaanngilluinnarpoq. Nunarsuarmioqatigiinni pingaarutilittorujussuartut inissisimaleqqanikuuvoq. Taamaattumik nunat avannarliit aamma sundhedstraktatiliortariaqarput. Ilaatigut ilinniarsimassutsikkut qaffassaanissatsinnik. Nunatsinni piginnittuulluta ineriartorneq anguneqarniassammat. Taamaalioratta aatsaat attanneqarsinnaasumik ingerlanneqarsinnaalissooq. Massakkut takusinnaavarput nammanneqarsinnaanngitsumik ajortumillu killikkaluttuinnartuuvoq. Taamaattumik ukiut kingulleq nuannaarutigisatsinni ukiut tamaasa massakkumi 200 million kroner Danmarkimi tapiiffigineqalertussaavoq. Peqqinnissaqarfiit ineriartorteqqinnissaannut sulilu annerusumik taanna ukkalarissavarput. Peqqinnissaqarfik tikikkalaamarput. Annap oqaasianut Qarsoq akisinnaavatit. Taali qujanaq. Tassa Naleqqap tikkuarneqariarmat una unaersarissaasutiginnarlugu ila ukiut sisamaannaanngitsut taakkualinngikkat. Kisianni finanslovit ukiut sisamakkaartaramik Folketingimi. Taakkulu aningaasalerneqarput. Soorlu spiralilersortissimasut aamma tassani allaqqasimasinnaagaluarlutik, allaqqagaluarlutillu taakku aningaasat uterfigitinneqarnissaat aamma torrallanneqaqqippugut tassuuna qinersisoqareerpat aalajangersinnaanissaannut. Taava uani kisianni tassa utimulaaq qiviarsinnaasariaqartigu aningaasat taakkua 200 millionit takkuttut iluaqutaagaluartut kisianni illuatungaani assap tiguneqarnikuupput. Massakkut eqqartorneqarpoq aamma taanna partiit tamarmik akuerinikuusaat, Kalaallit Nunaanni partiit Inatsisartuni sukateriniassaq arlaatigut pineqaatissiinissamut. Pillagaasut sumissappat? Oqupput, anstaltit. Taakkua isumagineqarnissaat millionit taamaasilluni aamma illuatungaani takutillugit, takutillugu takuuk ajunngitsorujussuuvugut aamma suliassaqarpoq. Torrattorujussuupput alloriarfigisat, kisianni nammineq akisussaaffigisat. Inuuniarneq maani nunatsinni artornarsigaluttuinnarpoq. Taavalu ila minnerunngitsumik naalakkersuinikkut aalajangikkat angummannaveertut 7 procentimik innaallagissat najugaqarniarnerit INI A/S-imiittutut malugisassarput naak aaqqissorneqanngikkaluartulluni qaffattussaapput. Pisiassat nunarsuarmi pisiniarfik akisunerpaamut aqqusaartagarput Danmarkimut qaffakkiartuinnavitsillugit taakku siammarsinnaanissaannut taanna aamma neriuppunga aningaasanik periarfissaqartigaluta aatsaat taama pingaartigisumik status quo anguniarneqartoq taanna aamma siammalaarsinnaassagipput Folketingi aqqutigalugu piareersarluta avammut taakku tulluarsarsinnaanerlu toqqaannaq niuersinnaanissaq. Qarsoq eqqaallatsiarpat aatsaannguaq akeqqaffakkaluttuinnartut inuuniarneq akisoorujussuaq maani. Arlaatut isissagaluaruit tamanna sulissutigissavit? Soorunami. Tassami eqqarsaatigiussiuk una nerisassaqarnermut oqartussaaffik. Tassa allaat, tassami. Allaat Atassutip qaqinnikuusaa Qasseriaq. Qasseriaq, ukioq qassinngorpa? Nikeriartoqannginneq. Uffa aningaasatigut isertitat aatsaannguaq alloriaraangatta periarfissaq takusarigut. Kina allanuna taama periarfissaqartigaluni. Taamak oqartut kakkaak periarfissagissaartut kakkaak kikkut tamarmik maanga saaffiginnipput suleqatigerusulluta oqassaagut uaniiginnalaarta. Ila nikeriarsinnaanermut aamma sapiissuseqarsinnaasariaqarpugut taamaasilluta ataatsimoorfigalugulu pisiniarfigisarparput Danmarki taannaannaanngitsoq uanga massakkut aalisagaaterput niuerutiginiarukku. Aalisagaavoq uumassuseqartuuvoq saanilluunniit suliat qiperukkat Fødevarestyrelsip oqartussaaffiga. Nunaluunniit Danmarki aqqusaarnagu annissappat Fødevarestyrelsip akuereqqaartussaavaa Fødevare- og Veterinærmyndighed. Tassa taamatut inissisimavoq uffa aana aningaasarsiorfipput bloktilskud sinnerujussuarlugu isaatitsiffigisarput. Taamaammat taakkua ammartitsinniinnarnagit piareersarneqassapput, selskabslovi aallaavigiinnarnagit nammineq bankiliorsinnaanerput taakku aallaavigalugit niuersinnaanerput toqqaannarnerusumik naak Københavnikkut imaluunniit Aarhusikkut taamaallaat aqqusaarnagit suut ilaana suliarineqassaaq. Apeqqut nalunngilara tamaavisa nappaaqattaartusi. Apeqqut tulliani ingerlaqqissaagut. Aap, oqaaseqarusukkuit. Ullumi nappaavoq. Aaqqiissutissaqartipparput Qarsuk ajornartorsiutit taakkartugaat. Sineriammi angalavugut, takuarput puisit sissami ila amiiginnakkat. Illuatungaani utoqqaat illuini. Ineqi. Ajornartorsiutit. Ineqi. Mikrofon qaminngagami. Aa. Qamissimagami. Ikilaariarlugu. Aap. Aap. Ikilaariarlugu. Aap. Tassa Ineqi aallarteruttortoq oqaaseqarluni mikrofonia qamittoorsimagami. Aap, aaqqippoq. Ineqi. Yes. Aap. Tassa Qarsuk ajornartorsiutit taagigaannut uagut Siumuminngaanniit aaqqiissutissaqarpugut. Tassa ukiuni tulliuttuni sisamani Kalaallit Nunaata oqartussaaffiginngisaani inatsisini. Taakkunani 30-usuni tallimat suli tigusinnaanngilagut. Kisianni taakku avataani inuussutissalerinermi soorlu oqartussaaffik. Ilaatigut nerisassalerinermi oqartussaaffik taaneqartumi. Kalaallit Nunaanni naleqquttumik suliaqarniarpugut. Tassa ullumikkut ilumoorsinnaanngilaq aamma Mette Frederiksenip qaqeqattaagaa Poul Kiaqqat 25.000 ullormut toqunneqartartut inatsisaat nunatsinnulluunniit puisinik nioqquteqarsinnaanermut atorsinnaanngitsut, taanna ukiut hundredenik eqqartoreerlugu Siumuminngaanniit oqaatigissavarput, siunnerfigaarput Kalaallit Nunaannut immikkut inatsisiliorsinnaaneq ammaaneqassasoq Danmarkimi atuutinngitsunik. Aapilattuniikkatta takuarput. Ajornartorsiutaavoq tunitsivissaqanngillat, naak aqajaqqut maani kukkukuuaqqanik qaarsillartinneqartaraluartut. Immaqa puisinik inuussuteqarusukkaluarluta piniartuunnginnatta nikkutorsinnaanngilagulluunniit suliarineqarnikuummata uumasut nakorsaat takunngisaannik. Kisianni aamma illuatungaani Nanortalimmiikkatta takuarput. Politeeqarnikkut inittassaaleqileqqat, ila politiit inuk ataaseq inunnut tusindinut. Taamaattumik Siumuminngaanniit oqarpugut inunnut tusindinut minnerpaamik politiit pingasut qulakkeerneqartariaqarput naalagaaffimminngaanniit. Aamma arfineq-pingasuninngaanniit sisamat tungaanut ammasariaqarput. Taassuma saniatigut aamma eqqartuussiviit naalagaaffiit oqartussaaffigisai. Aamma taakkua ulloq affaannarmik suliffigilernikuupput illoqarfinni mikinerusuni. Nunarput illersussagutsigit. Ineqi, qanoq isillutit taakku anguniarsarissavigit taava? Tassa piumasaqaatigissavarput immikkut inatsisiliortarnissaq. Kalaallit Nunaannut kisimi atuuttussanik. Nordjyllandimuunngitsoq kukkukuuaqqanik tukertitsisartunik oqangajaavippunga, tassami tukeqqaartarami manniillutik. Puulukiaqqanik allisaasunut taakkua inatsisaat atorunnaassavarput, inatsisilerituuq 6000-inik sulisoqarpoq Folketingi. Kivitseqataasinnaapput Kalaallit Nunaanni naleqquttunik suliaqarnikkut. Taassuma isumaqatigeqqissaarpara Kalistat oqarmat ineriartortittariaqarparput nunatsinni naleqquttunik inatsisinngortillugit Danmark suli aningaasartuutiginerini. Ila ulloq taanna uagut aningaasartuutigilernissaanut suna tamaat seqiminnikunngorsiillugu tigunissaa utaqqinagu. Naleqquttunngorlugu naammassineqaqqaartariaqarpugut. Kalistat, illit akerusuppat aamma. Aap. Naalagaaffeqatigiinnermi nummer to-tut ingerlaqqinnianngilagut. Taamaattumik una aamma qineqqusaarneq aallartiinnavittorlu annaasiniartarneq pillugu ilisimasaqarfigilluagara pillugu qisuariarsimasunga. Danmarkeqami annaasiniartaatit taamanna ipput. Nalunngikkaluarpara ineqarnera, kisianni nunap mikisup iluani annaasiniartaaterparujorujussuit piusut nunatsinni taamaallaat killilerujussuarmik pigineqarput. Tunu inuussutissarsiutikkut annertoorujussuarmik ingerlatsiffiusoq. Ukiorparujussuarni taanna tassinakkut kingulliutinneqarsimavoq. Uanga nammineerlunga taanna misilittagaqarfigaara qanoq aamma ajornartartigisoq kitaaninngaanniit tunuliarniarneq. Inoqatigut taanna pisinnaanngilarput. Pinngitsoornani taanna Folketingimi sulilernitsinni aaqqinneqartariaqarpoq. Tunu aammalu nunatta avannarpisinnerusortaa nunarput tamarmi ineqarfiusoq pitsaanerusumik annaasiniarnikkut pineqartariaqarpoq. Nummer to-tut inissisimanerput uanga aamma taanna akuersinnaanngilara. Naalagaaffeqatigiinnermi innuttaasut assigiimmik pineqartariaqarput. Elin, nappaaqqaarput. Tassa nuannaarutigivara taamatut partiini tamaninngaanniit Atassuminngaanniit suliniutigisarput aammalu angutserlugu suliassarput, tassa Fødevarestyrelsimut tunngassuteqartoq. Tapersersulersimammassuk taanna nuannaarutigissavarput. 19-imi qaqinneqarpoq siullermeerluni. Pissutsit assigiinngitsut peqqutaasarput nalunngilarput, kisianni aana pingaarnerpaaq Folketingi aqqutigalugu sunniiniarnerit suleqatigiinnerit assigiinngitsut atorlugit tamanna anguniassavarput. Taannaannaanngilaq, Fødevarestyrelse tamarsua tigunianngilarput, kisiannili inatsisiliornera uagut nunatsinninngaanniit ingerlanneqartariaqarpoq, inerisarneqartariaqarpoq nunatsinni naalakkersuisut Inatsisartullu qanimut suleqatigalugit. Taamatuttaaq aamma oqartussaaffiit assigiinngitsut tiguneqartariaqartut Kalaallit Nunaanni nalilersorluarneqartariaqarput, ilumut taamatut tigooraaginnarnissatsinnut nukissaqarpugut, akissaqarpugut. Uagut Atassumminngaanniit pingaartilluinnaqqeqqissaarparput inuiaqatigiit pilliutiginagit, pilliutigiuarsinnaanngilagut taamatut politikkikkut suliniarnermi akisussaaffiit tigooraannarlugit aningaasartai eqqarsaatiginngivillugit. Taamaattumik naligiittumik naalagaaffeqatigiinneq kikkunnit maannakkut tamanik tapersersorneqaleqqasoq. Taanna uagut Atassumminngaanniit pimoorullugu qangaaniilli suliniutigisarput, Folketingimi nippi ersarissut atorlugu suliniutigissavarput. Tunu Avannaarsua takornariartaassuit tikittarput. Uagulluunniit nammineq nunatsinni tikissinnaanngisarput. Naamik upalungaarsimasut. Naamik nakkutilliisut. Tamakku sulissutiginiarpasi. Tassa tamakkua nunatta sineriaata nakkutigineqarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Massakkut ila 3 sømili iluani nunatta oqartussaaffigivaa. 3 sømiliminngaanniit 12 sømilimut annertusineqartuuppat. Aamma tassuunakkut uagut Atassumminngaanniit qununngilagut, tunuarsimaarnianngilagut piumasaqassalluta naalagaaffimmut. Uagut Kalaallit Nunaanninngaanniit aalisartugut eqqarsaatigalugit taanna ammaanneqarnerusariaqalerpoq. Kisianni aamma eqqumaffigisassaqarpugut upalungaarsimaniarnermut attaveqaasersuutitigut aamma inerisaasoqartariaqarpoq. Taamaattumik ila nalilersuisoqartariaqarpoq oqimaaqatigiissumik akisussaaffiit qanoq agguataarniarigut, suunukua Kalaallit Nunaata nammineq iluaqutissai uagut kivissinnaagagut, suullu naalagaaffiup pisussaaffigisariaqarpa. Isumaqarpunga taanna eqqarsartaaseq suna tamaat tiguniaannarlugu tigussavarput uagut kalaaliugatta sapinnginnatta. Oqarluartaarutit tamakkua atorfissaqanngillat. Inissaqanngillat taamatut inuiaqatigiit kalaallit pilliutigineqartuarnissaat. Qarsoq nappaaqqipputit, erniinnannguaq apeqquttullu tikissarput. Taanna oqariarmani taanna siullermi kalaallit sapinngillat. Taanna ersarissumik taasinnaasariaqarparpullu tanngassimaarutigalugulu tamattaalluta ataatsimoorfigisinnaallugulu. Taakku ila inuiaqatigiit tusaasaqattaaleraangamikku soorlu tusaasarnikuuarput nunarsi Danmarkeqanngippat akilersinnaanngilaq, soqutigineqanngilaq susoqarpa. Nunarsuaq ilumut taama naleqarsimatiginngippat maanna nunarput taama pilerngutigineqarnavianngikkaluarpaa. Naamik, kalaallit sapinngillat. Neriuppunga Folketingimut isertitaqartut. Nunaqarfiilluunniit arlaatigut matunissaa eqqartornagit kalaallit sapinngitsut tanngassimaarutigalugit piumaartut. Takunikuuagummi nuannerpallaanngitsut. Kisianni alloriaqqittarpugut soorlu ukua ila fødevareområdet oqaluttuarineqarpoq. Soorunami Naleqqap Folketingimi aamma anngusai qiviarsinnaavagut. Maani soqalernikuua, alakkarnikuuisiuk, Industrivejimik uanga Nuummiuuvunga maani. Industrivejimi maani aamma allaffittaarput, tulluarsarlugu Kalaallit Nunaanni, avammut nassiussisarnerit Danmarkitigoortartut maanga nuutsinneqarput. Tigu, tigu, partiit tamaavitta maaniittugut partiit ilaasortaqarpugut Inatsisartuni piareersimavoq. Taakku tigusinnaanissaat piareersarnerit tassa assersuutissatsialak fødevareområdet. Folketingi taanna Naleqqami aamma siuttuuffigingaatsiarlugu maani allaffittaartikkaa. Neriuppunga alakkarneqalaarumaartoq, alakkaqatigissaqqaarpara aamma kina isersimanersoq, alloriaqqiffissai assigiimmilli, assigiisitsiniarsarine taanna anguniarneqarpaluttoq suli. Neriuppunga assigiinngitsuusugut aamma paasineqassasut danskit kalaallillu aamma ajunngilaq. Pissutigalugu nunap inoqqaa pisinnaatitaaffii taaneqarput, tassa assigiinngissutaa danskinit aamma Kalaallit Nunaanni innuttaasoqarpoq nunap inoqqaajusut, taakkua inuiaallu kalaallit. Taakkua aamma assigiinngitsuunissaat immikkut aamma pisinnaatitaaffeqarneri, soorlu maani EMRIP-ip FN-i aqqani pisinnaatitaaffii maani aamma siuttuuffigineqassasut Danmarkimi, Folketingimi, maanilu aamma kikkuuneri ilisarnarsinnaanissaat pisinnaatitaaffeqarnerit iserissarlugit. Assigiiginnarnata, kisianni assigiinngissuterput aamma ajunngitsoq nukiusoq, taamatut assigiinngissuterput akueralugu Taamaasilluta inuiaqatigiittut tamatta ingerlasinnaaniarluta. Apeqqut tullia tikitsinnagu, Anna naatsukullammik ilaa aamma akisinnaavit. Oqartussaaffinnut angerlaasinermi eqqartuinerput ilaanni uanga uunga killilaartarpunga ullutsinni paasiuminaatillugu ilumut taanna siullertut ukkatarisariaqarneripput. Pissutigerpiarlugu nunat pissaanilissuit massakkut qiviaritsigit. Ruslandi, USA, susunukku massakkut. Inuiannut kiffaanngissusiaallutik sorsunneq ingerlappaat. Siorasaarneqarpugut, tiguneqarusuppugut. Taakkulu isumaqarpunga aamma pimoorullugit tigussaasumik politikkikkut oqaluttuarisaanermut pinikuusut uteqqinnginniassammata ilisimasagut annertunerujorujussuarmik sammineqartariaqartut. Assigiinngissutigut nummer et-iusimanerput, to-usimanerput, taakkua assortuussutigiunnaartariaqartut uagut isumaqarfigivarput. Pissutigalugu tamaat oqartussaaqataanerani massakkut ingerlatsiviusoq nuna massakkut tatineqarpoq. Uagut pineqarpugut massakkut. Aamma taanna ilungersunartumik inissisimanerput suli naammassinngilaq. Taamaattumik aamma suliassaqarpugut, aammalu Folketingimi ilaasortaatit tassa marluk suliassanik annertoorujussuarnik kivitassaqarput tassani. Naalakkersuisunut suleqateqartussaallutik Inatsisartunillu nunatta ingerlanneqarnera tamaat oqartussaaqataanerani minnerunngitsumillu inuit pisinnaatitaaffiginnut naleqartitsisumik ingerlatsisoq massakkut tiguarniarneqarpoq. Taannalu uagut akuersaanngilarput. Taamaattumik oqartussaaffinnut aap ajunngilaq, angerlaasinissatsinnik oqaluttoqassappat aap kisianni pingaarnersiuilaarta suli ulloq manna tikillugu USA præsidentiata tiguaaniarnini unitsinnikuunngilaa, sulilu aamma ukiuni arlalissuarni præsidentiusussaavoq. Taamaattumik suliassaqarpugut, uani ataatsimooruttariaqagarput pingaarutilerujussuaq. Anna aallartilluni oqalimmat nappaappallupput Ineqi. Apeqqut sukkalaartumik. Ja, tassa akisinnaavara. Ilinnut oqaatigimmagu ataatsimoorfigigunaripput naalagaaffimmi qanilliartornissaq. Taanna Siumuminngaanniit illuatungililaarusuppara. Uagut sulinerput ingerlapparput nammineersinnaassuserput upperalugu. Aamma taanna katanngisaannassavarput Siumuminngaanniit. Takuagut inuit sineriassuatsinni ullut tamaasa makittarlutik suleqataasut aamma upperigaat. Kisianni aamma ullumikkut Anna oqarneratut tatisimaneqarpugut nunarsuatsinninngaanniit. Aamma taanna tatisimaneqarneq ukiorpassuarni ersippallaarsimanngilaq Amerikap illersorsimammatigut Ruslandikkunnut, Kinakkunnut. Kisianni taanna piunnaarmat upernaaq manna imaannaanngitsumik pisoqarmat siorna upernaakkut. Taavalu aamma januaarimi pisoqaqqilluni. Uagut illersornissarput nukittunerpaaq tassaavoq sineriak ineqartittuaannassallugu. Sineriallu inuuffigiuminarsartariaqarparput, anartarfeqarnikuuppat, meeqqeriveqarnikuuppat, allatiguuppat, taamaattumik atortulersuutitigut ajornartorsiortilluta. Naalagaaffik oqarfigisinnaasariaqarparput, aningaasanik pisariaqartitsivugut, qujaffigineqaannarnissaq pissanngilaat. Aamma aningaasat salaamersiniaraangatta, kukkukuararsiniaraangatta, sanaartugassarsiariniaraangatta Danmarkimi uteqqittarput. Massakkulli sanaartornikkut aningaasaliilaarlutik nunatsinni realkreditimik atorsinnaanngorlutik Narsarmiit 18 procentimik ernialinnik atornatik, 3 procentimik ernialinnik atorlutik Nuummiusut. Aamma taamatut oqaqqissuunga. Ilinniartut nunatsinnukaraanganik 1000 kroneerlutik. Nunatsinnut suusimava? Nuuk. Nuuk kisimi ineriartortissanngilarput, taamaattumik ilinniartut nunatsinnukaraanganik Upernaviliarniarinik, Narsaliarniarinik aamma 1000 kroneqalissaaq. Ineqi, qujanaq. Tassa minutsit ingerlapallukkamik apeqqut tulliani saappunga, tikipajaareeratsigit aamma. Nunarput pineqartillugu, aalajangiineq eqqarsaatigalugu. Nunarput sunniuteqarluartarpa? Taamaanngippat qanoq allannguerusuppisi? Imatut isiginnittuusaavinnarlutit issian. Aap, Ikalistan. Tassa oqarnitsitut naalagaaffeqatigiinnermi tamatta assigiimmik periarfissaqartariaqarpugut. Normu et-eqarnini normu to-qassanngilaq. Uagut normu to-tut maannakkut inissisimasimanerput tassani killeqartariaqarpoq. Isumaqarpunga aalajangiiniarnerni nunarput aamma tassaniittariaqarpoq. Nunarput pineqartillugu sallersaalluni aamma inissisimasariaqarluni. Uagut tasiorneqaannavikkusunngilagut naalagaaffeqatitsinninngaanniit. Uagut inuiaqatigiit nunarput pineqartillugu pinngitsoornata uagut sallersaalluta aalajangiisartariaqarpugut. Danmarkimiippat nunani allaniippat. Tamakku pisariaqarput naammassissallugu qinigaaffinni tullermi. Tamakku oqallisigineqartariaqarput normu 2-tut inissisimaqqinnianngilagut uagut, normu 1-tut allatulli inissimassuugut. Taava tassa imaappoq siunissami assersuutigalugu USA-p naapikkusuppaa Kalaallit Nunaat. Kalaallit Nunaat kisimiilluni aallassavat. Taanna anguniarpisiuk? Soorlu kiarmi. Tassa oqareernittut tasiorneqaannavillu ingerlanianngilagut. Uagut namminersuleriartornitsinni, maannakkut nunarput namminersuliukkiartornitsinni, pisariaqarpoq tassaniikkut iluarsiissuteqassalluta. Uagut normu 2-tut tasiugassatut inissisimanianngilagut. Uagut nunani allani aamma sallersaalluta issiasarniarpugut nunarput pineqartillugu. Isissagaluarivit statsministerinngortussaq qanoq oqarfigissavit taanna pillugu? Oqarfigissavara tassa suliaq aallartinneqarniarli, isumaqatiginninniarnermi ingerlanneqassooq, suliaq aallartinneqassooq, normu 2-tut inissisimanerput uagut akuerinngilarput, inuiaqatigiit, kalaallit, namminersortut, namminersulivikkiartortut, pisariaqartippaat allatulli naligiimmik inissisimanissaq. Danmarkimiippat nunani allaniippat. Tama assigiisillugit. Qujanaq, Qassooq. Tassami. Orsi. Assigiinneq taanna taasaqattaarpoq. Ila nalimmannerusumik immaqa anguniartoqarpoq. Kisianni aamma mianersorujussuusussaavoq oqaaseq assigiimmik pinissaat. Taava assigiimmik maanngartut kikkulluunniit danskit piniaannarsinnaassappat pisassiissutit killeqangaatsiartumik soorlu naalakkersuinitigut inissittartut. Maanngarpata ingerlaannaq qinersisinnaaneq soorlu Inatsisartunut ukiup affaa maaniissimagunik. Taava assigeeqqissaamik pisariaqartarneq taanna kunngeqarfiup iluani. Unaana aamma ila inuiaat kalaaliussuseqarpugut inatsisitigut akuerisaq. Tamanna aamma assigiinngissuteqarneq tassuuna ersarittorujussuuvoq. Imaanngilaq nunarsuarmioqatigiinni mattunneq, kisianni assigiimmik suliarineqarniarsarimmata soorlu meeqqat arsaagaasut Danmarkimi. Taamaasillutik oqarfigigamiuk kommunip kalaaleq kalaallinut angajoqqaalik meeraq arsaassavarput pissutigalugu qallunaajummat assigiimmik pineqartussaammat. Kalaaliupput inatsisitigut taakku illersugaanerit ersarittut inatsisaasut inatsisaatsinniarsarisussaanngilagut. Qarsoq una apeqqutigisaq uteqqilaassavarput. Nunarput pineqartillugu aalajangiinerit eqqarsaatigalugu nunani allat nunarput sunniuteqarluartarpa? Taamaanngippat qanoq allannguissaagut? Una nunarput pineqartillugu aalajangiinerit taanna apeqqutigivara. Qanoq ilissi eqqarsaateqarfigaasiuk taanna? Una Kalistat soorlu IA-minngaanniit oqarpoq nammineq assersuutigalugu aallartalissallusi. Aallaaviginngikkaluarlugu ajunngilaq, kisianni tassa una ila ersarinnikooqaaq orangeamik qalipaateqaraanni nammineq qaa oqaluussigitsi. Qasseriarlutit tusagassiorfinnut nalunaarutit tassami politikeriorarput aamma maaniittut siulersuisuunerni ilaasortaallutillu malinnaasimassapput Naleraq tusagassiorfitsigut qaqinneqaqattaartoq qaa nammineq naalakkersuisut Danmarki isumalluutigiinnarnagu torrattumik alloriartoqarpoq naalakkersuisooqatigiinneq inissisimaffia akivallaarsinnaanngilara massakkut kisianni taamaasillugu nammineersinnaaneq EU toqqarneqartatut taaneqaraluartoq eqqumiitsoq suli apeqqut silaannarmiittoq EU-mi aninikuugatta 85-imili kisianni Kalaallit Nunaat isumaqatigiissuteqarpoq Danmark aallaaviginagu EU-mut Greenland Deal tassaavoq kalaallit nammineq isumaqatigiissutigisaat støttiinnarmut aallaaveqanngitsoq periarfissat Ursula von der Leyen oqarpoq inuiaat kalaallit aalajangigassaraat nammineernissaq oqartussaaveqarnissaq. Taava oqaluutinngisaq uani assersuutitut taavara Canadami naalakkersuisut siulittaasuat Mette Frederiksen tikeraarpaa. Nipeq imaasivaat Danmarkip Kalaallit Nunaatalu aalajangissavaa naalagaaffinngornissaq. Pingaartorujussuuvoq toqqaannaq. Toqqaannaq. Danmarki ingiallortigisuaannartariaqanngilaq. Inatsisiniipput allaat. Isumalluutigerpalunneqartarami inatsimmi udenrigspolitikki attoqqusaanngitsoq allaqqaqqissaarpoq på rigets vegne naalagaaffik sinnerlugu Kalaallit Nunaat periarfissaqartoq. Kisianni tassunga killikkusunngilagut suli inerisarniarparput nammineersinnaanerunissaq aamma taanna ataatsimoorfigigunarparput aqqut sunaatussanerlugu ilaatigut paatsuulaartarneq taamatut naapeqatigiiffigisinnaasaq taamaasilluni taakku aallartitassat marluk siuttutut inissitassagut ilumut kikkut siuttutut inissikkusuppagut ataatsimoorlutik taanna anguniarsinnaagaat upperilluarpara. Tassa suleqataaffigerusupparsi nammineersinnaanerullusi Danmark tasiunngikkaluarlugu. Qanoruna oqarpaluttartoq. Anna. Soorlu kia kujataamiusut. Isumaqarpunga ukiuni kingullerni nunatsinni namminiussuseqarnerput taamatut sunniuteqarsinnaanerput arriikkaluamik kisianni siuariartortoq, annertusiartortoq. Takuinnariaritsi Vivian Motzfeldt. Ippassaaneerannguaq nunanut allanut naalakkersuisuutitarpoq. Tulluusimaarnarnerpaarpaamik kalaallinik attuingaatsiartumik, kalaallisut oqalulluni Washingtonimi oqaaseqarpoq ataatsimeereernerup kingorna. Nipit taakkua pisariaqartipparput sulilu annertunerusumik inerisagassassallugit. Ukuukkua qanoq ilissi piumasaqassavisi taanna? Igalikumut Itillimullu isumaqatigiissutit ukiut 20 sinnerlugit massakkut pisoqalisimapput. Taakkua grundlov allanngortinngikkaluarlugit traktatiliaralugit isumaqatiginninniutigisinnaavarput. Nammineq oqartussaasoqarnerput annertusarumallugu. Traktati tassaapput inatsisitigut pituttukkamik isumaqatigiissuteqarlutik suleriuseqarnissamut isumaqatigiissutaasinnaasoq. Aamma Inatsisartuni ilaasortaatitagut kipiluttunartorujussuarmik inissisimasartugut oqariartortarput. Taakkua aamma annerusumik peqataatinneqarnissaat qulakkeerneqarsinnaavoq. Naalakkersuinikkut Danmarkimilu naalakkersuisuusut oqaloqatigiinnerisigut ilaatigut ukua isumaqatigiissutit atuuttut nutarternissaannut allorissaaqatigiiffigigatsigu. Taamaalillutik aamma annerusumik oqartussaassuseqarnerput nammineq immitsinnullu aallaavigaluta nipi ersarinnerusoq nunatsinni sunniuteqartussaq pitsaasumik inerisarsinnaavarput. Aamma una soft diplomacy. Tassa sakkulersunngikkaluarluni sunniuteqarsinnaaneq annertunerujorujussuarmik nunarsuarmioqataanitsinni atorneqartariaqarpoq. Ilaatigut meerartagut kunngeqarfiup iluani imminut ilisimanngillat. Ilisimannginneq taanna ila ilisimasaqannginneq. Taanna aamma ajortorujussuarmik kinguneqartitsisinnaasut isumaqarpugut. Taamaattumik ilisimasat taamatullu susassaqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaanut siunnerfeqartariaqarpugut. Oqaluttuarisaaneq kingumut uteqqissanngikkutsigit. Ilisimasat taakkua meerartagut aamma susassaqatigiinnerinissaanut alloriaqqiffissatut soft diplomacy aamma atorlugu anguneqartariaqarpoq. Elin, aamma illit nappaavutit? Tassa uani pingaaruteqartorujussuuvoq maannakkut pissutsit aallaavigalugit aamma suleriuseqarnissaq. Taanna uagut Atassumminngaanniit Folketingimi sulissutigissavarput, taanna tunngavigalugu suliniassaagut. Uani pingaaruteqarluinnarmat aamma ila ullutsinni atugarisaapput soorlu tallimaliinissaq sioqqullugu. Danmarkimut nuussimappat, angajoqqaat nuussimappata meeqqisarlutik. Kalaallit Nunaannut attuumassutaaruttarnera. Taava taamaasilluni Kalaallit Nunaanninngaanniit inatsisitigut periarfissai killeqalertarput. Ilinniariartortut amerlasoorpassuit taanna aqqusaartarpaa. Uteqqilaarpara nappaasaq arlaqariarmat aamma. Tassa nunarput pineqartillugu aalajangiinerit taakku eqqarsaatigalugit. Qanoq ilissi eqqarsaatersuuteqarfigivisiuk taanna? Nammineerluta aallartitaqartalissaagut Danmarkita siunngikkaluarlugu. Nammineq aatsaaginnaq imaattoq Annap eqqaavaa ila Viviani naalakkersuisuunera. Taanna maligassiuisorujorujorujussuuvoq annertuumik. Taamatut naalagaaffeqatigiinneq naligiinnerusumik takutitsivoq. Takutitsivoq ataatsimoornikkut aamma kivitseqatigiissinnaaneq toqqissisimanerujussuarmik pilersitsivut taanna inuiaqatigiinnut. Isumaqarpunga taakkua ila ilinniutigisariaqarpagut ilumut oqaluttuarisaanerput ajortortaa pitsaasortaalu tamaasa ilinniutigisariaqarpagut kisianni aana pingaaruteqarnerpaaq. Inuiaqatigiit kalaallit toqqissisimatinneqarnissaat uagut oqarnianngilagut aap uagut kisimiilluta oqariartorniarpugut ukiut ukua sisamat tulliuttut ingerlaneranni tassa qinigaaffik ukiut sisamat tulliuttut. Uagut ukiut sisamat tulliuttut atorniarparput naligiimmik naalagaaffeqatigiinneq nunarsuarmioqatitsinnut isumaqatiginninniarniarutta aap tunuarsimaanngilagut isummatsinnik annissinissaq kisianni naalakkersuinikkut suleqatigiinnikkut suleqatiginnikkusussuseqarnikkut aamma tunaartaqarluta taamatut suliniartariaqarpugut peqqutigalugu. Tassa imaappoq suli mianersorpusi. Mianersunngilagut periarfissanik una atorluaaniarsarisugut. Maannakkut naalagaaffeqatigiinneq isigisariaqarparput toqqissisimatitsiinnarsinnaasoq taamatut tatineqarnitsinni. USA aamma arlaannaatigulluunniit uagut Atassumminngaanniit ukiuni Trumpip præsidentiuffigisaani Isumaqatiginninniarnissaa tunuarsimaarfigaarput. Inuttaat tatigisassaanngilaq. Taamaattumik uagut Atassumminngaanniit isiginiarpagut kikkunukua uagut maani nunatsinni tatigisinnaagigut suleqatigissallugit. Qallunaat Nunaat, EU, Nunat Avannarliit, illuatungaanilu aamma Canada. Taakkuupput nunat maannakkumut tatigisinnaasagut, taamaattumik taakkua ukiuni tulliuttuni sisamani qanimut peqataaffigalugit suleqatiginiassavagut. Kisimiinnissaq maannakkut piffissaanngilaq. Piffissaavoq maannakkut suleqatigiinnissaq, naalagaaffeqatigiinnissaq, nunarsuarmioqataanissaq, taavalu aamma illersornissakkut suleqateqarnissaq. Kalistat, illit aamma nappaatit. Aap, tassa ungasinngitsukkut nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Amerikaliarpoq. Lars Løkke ilagalugu. Tassani kusanarnerpaarpaasimassagaluarpoq Viviani sallersaat nunarput pineqarmat. Taanna tassa anguniagassaq siunissami nunarput pineqartillugu Danmarkiminngaanniit tasiorneqarnata kisianni uagut nunarput sinnerlugu nunanut allanut aamma oqaloqateqarsinnaanissarput. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq nammineerluni Vivian Motzfeldt nunanut allanut naalakkersuisoq Trump oqarfigisimassagaluarpaa imaluunniit vicepræsidentia qaquguluunniit Kalaallit Nunaat Amerikamut atalinngisaannassooq. Immaqaana taama oqarfigisimassavaa. Kisianni taanna pisariaqarpoq nunatta sallersaalluni, angalalluni. Lars Løkke siuttorinngikkaluarlugu kisianni peqatigalugu sallersaalluni taamatut oqarsinnaanissaa. Isumaqarpunga taanna, taamaammat aamma assut uggoraara nunanut allanut naalakkersuisutta nunat pisariaqartitsinerpaaffiani taamatut partiit iliminni pisut aallaavigalugit aalajangersimanerat tunuarmat. Taanna inuiaqatigiit ullumikkut inissisimaneraanni nunanut allanut sulinitsinnut akornuserujussuuvoq uggornaqaaq taamatut Vivian Motzfeldt naalakkersuisutut tunuarnera. Tassa nunanut allanut politikereeriaratsigit apeqqummik ilaqqilaassaagut ataatsimik. Aap, Ineqi, aap. Qarsipittaqattaarama kisianni ajunngilaq. Itillimi isumaqatigiissut atorunnaarnikuuvoq namminersorneq pillugu inatsit atuutilermat. 2007-minngaanniit atuunikuuvoq. Taanna erseqqissaatigilaariarlugu Siumuminngaanniit tunngaviusumik qineqqusaarutitut ilagaat. Maani massakkut tummisatsinni, Kalaallit Nunaata Universitetiani, diplomatiimik ilinniarsinnaanngornissarput. Oqaluinnarsinnaanngilagut nunani allani oqartussaaffik pimoorullugu. Naalakkersuisut, naalakkersuisoqarfianni mikinerpaanut ilaavoq. Immaqa mikinerpaavoq nunani allani naalakkersuisoqarfik. Ajoraluartumik piviusoq taamaappoq. Aamma Danmarki ambassadørinngortitsinialeratta arktisk ambassadørimik. Ukiut marluk matuma siorna arktisk ambassadøreerutsikkaluarpaat. Kalaallinngooq tigunialeqimmassuk. Ila tassa taama piuminaatsitigipput suleqatiginiakkagut ullumikkut. Immaqa Trumpi taamaaleersimanngitsuupput, ajoraluartumik taama oqassuunga. Trumpi taamaaleersimanngitsuupput immaqa aamma taama tarpaallatsigisimanavianngikkaluarput danskit. Sooq taanna utaqqiinnartassava, taamaattumik nipitiileertarnissaq Folketingimi pingaarpoq. Taamaattumillu aamma uani illorsuarmi najukkatsinni Kalaallit Nunaata Universitetiani nunani allani aallartitassatsinnik sungiusaalluta aallartittariaqarpugut. Sipaarnerput nunani allani naalakkersuisoqarfimmut tamaani killeqassooq. Taava aamma piumasaqaatit ilagaat. Kalaallit immikkut atorfinitsiortorneqartariaqarput ambassadeni nunarsuatsinni. Naammanngilarmi iluliarsuit assitaliillugit. Nunarput marpi qeqqani ilillugu Danmarkip imminut nittarsaattarnera Grundfossikkut, sukkortunut kapuutinut tuniniaaleraangata nunarput assitaliittarpaat. Taanna ila eqqaamassavarput siorna 2025-mi 400 milliardinik Danmarki Amerikami niueqateqarpoq. Amerika akerareqiginikkit soorlu taama niuertigippat. Imminnut aamma apeqqusersinnaasariaqarpugut. Tiguarneqarnissarput taanna ataatsimilluunniit tamatta akuersaarsinnaanngilarput. Kisianni aamma eqqaamassavarput Danmarkip iliuuserisartagai ambassadøritaarniaratta. Arktisk ambassadør. Kalaaliuniarmat atorfik peeraluarpaa ambassadøriunnaartillugu. Kisianni Aamma kalaallit akiuussinnaasisaqarput, taamanikkut Múte sukataarpoq Naalakkersuisut siulittaasuatut, anivoq. Kisianni ajoraluartumik ippassaq takuarput Canada premierministeria nunap avannarlerniippoq. Naak kalaallit siuttuat? Tassa nunap avannarlerni naligiimmik inissisimassagutta. Taava aamma naligiittut inissisimatinneqartariaqarpugut, suleqatiginiakkat ammut tukkaasut kalistat oqarneratut nummer to isiginnitsinni. Taakkua akuerineqarsinnaanngillat. Suleqatigiinneq taama ingerlasinnaannginnami. Taamaattumik nipitiileerniarluta maani sassarterpugut. Qarsoq Naatsukullammik akisinnaasugut pitsaassagaluarpoq. Nuanneqaaq tusaallugit assut soorlu una oqartussat nunanut allanut mikisuarannguusoq, tassami millissinneqarpoq naalagaaffinngornissamut naalakkersuisoq peerneqarmat, qujanarmi uteriartorfigineqarluni taanna. Taavalu ila piuminaannerpaamik massakkut inissisimasut taamatut taagorlugit assigiinngeqqissaanik oqaaseqartarnerit kisiannilu toqqarlugu Danmarki EU-kkut taamatut. Taamaammat oqaatsit ersarinnissaat ila takusaqattaartaratsigit uggornaraluartumik politikki taanna ersarinnissaq qanoq pingaartiginera minnerunngitsumik nunanut allanut Danmarkimullu ersarittariaqarami mumeqattaarnagit isummat, neriuppunga ersarissumik maani ataatsimoorfeqarnerujorujussuulluta maani ataatsimoorfigut taakku attassagigut aamma qinigaaffiup kingorna takuallaaleqarput nassuerutigisariaqarparput isummat mumeriasaaqattaartarneri ersarissinnaanissaq taanna ataatsimoorutta nukittunerujussuussaagut aamma taamaasilluta Folketingimi aamma aallartitaagutta. Minutseerutinngaaliivikkatta tassa sukkasoorujussuaq. Aap, aap, Naatsukullammik. Tassa malipparput partiit amerlanersaasa nunanut allanut periusissiatut suliaat. Taanna ataatsimoorfigaarput, ilissi Qarsoq partiisinni kisimi peqataaffiginngilarsi. Nunanut allanut periusissaq. Taamaattumik oqalissanngilagut alla imaaleertit. Uagut taanna periusissaq malipparput ersarissumik, aamma peqataaffigaarput tunuliaqutaaffigalugu aamma ullumikkut. Naak naalakkersuisooqataanermi peqataanngikkaluarluta atseeqataanikuuvugut nunanut allanut periusissarput 2000 ukiut marluk matuma siorna atseeqataaffigisaa partiit sisamat tallimaasuni. Taanna malipparput. Qarsoq taanna akisinnaavaa. Suu, tassami ila uagut oqartoqarani nalunalaartarpoq pissutigalugu Inatsisartuni qaqinneqarnikuunngilaq. Tassami immaqa ernumagineqartut Danmarkip piumasaasa neriorsuutigineqartut iluminni taakku nalusagut, taamani ilisimatinneqanngitsut nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii ilisimateqqinnissaq free prior consent tamakkua puunneqanngitsut Inatsisartuni qaqinneqartuuppat immaqa Aalborgimut inississimanavianngikkaluarami dronit Kalaallit Nunaannut nakkutilliisussat immaqa Kangerlussuarmiikkaluarput. Tassa taanna politikkitigut assigiinngissutsit Inatsisartuni qaqinneqarsimasuppat uagut nalugakku tassani sumit. Kisianni aamma Inatsisartuutitaarput tamaavimmik qaqinneqarsimasuppat taama inissisimasinnaagami. Taamaammat ersarissinnaanissaq isummat massakkut attakkaanni aamma nassarlugit ataatsimoorpaseqaagut tassuuna assut aamma assut torragisinnaavara taanna akuersaaginnarani ernumaneq aallaavigalugu ingerlassannginnatta kisianni periarfissat sapinngisagullu. Taamaammat tusaavara isumaqatigiissutissat amerlanerujussuusut. Minutsit sukkaanni sisorput. Nalunngilara nappaarrakkaluartut. Una apeqqut kisianni apeqqutigilaarusuppara aamma eqqaaneqallattaariarmat. Pissaanilissuit akornanni USA, Kina aamma Ruslandi nunarput eqqarsaatigalugu qanoq inississava? Naluara kia taanna akirusussanera. Nunarput qanoq inississava pissaanilissuit akornanni? Tassa nunarput pingaarutilerujussuarmik inissisimavoq. Tassa oqartarnitsitut storpolitikkimi inissisimaffik pingaartorujussuuvoq, sullualukkut ammararneq pissutaalluni. Aamma Rusland eqqaatugut. Niuerneq Kinamut qanillerujussuarsinnaavoq. Issittup sikuata ukiut 20 qaangiuppata millerujussuarneratigut. Taamaattumik ullumikkut Siumuminngaanniit piumasaqaatigivarput illersornissamut isumaqatigiissut Amerikami. Taanna eqqaamassavarput naatsumik ilaannitsinni aamma Amerikap illersormatigut. Naak præsidentia avaanginartunik qaqitsisaraluartoq kisianni Amerikap illersugarivaatigut illersornissamut isumaqatigiissuteqarnikut. Taanna nutaamik isumaqatiginninniutigineqassooq, tassanilu Kalaallit Nunaat atseeqataassooq, tassami nalunngittariaqarparput, avatitsinni aqqartartut. Aamma Kujataaniikkatta tusaavarput, Kujataani puisarput, arajutsisimaneqanngillat. Kisianni nalunngittariaqarparput kikkunnukua aqqartartui imartatsinniitsit. Ilagivagut. Aamma ilisimaleratsigu kineserit atomitortumik Qalasersuarmi aqqartartoqalersut. Ila kikkunuku imartatsinniitsit, kikkunukua illersoraatigut ersarissumik pigissagutsigit aamma isumaqatigiissumik nunarput ilanngutissooq. Toqqaannaq Amerikami isumaqatigiissuteqartoqassappat, Kalaallit Nunaat Danmark peqataassappat, taava kisianni minnerpaamik Kalaallit Nunaat aamma naligiittut ilanngunneqassooq. Saassussiorusupparsi Kalistat nappaatillutit. Tassa aallartikkatta oqaatigereerikkattut. Naalagaaffeqatigiinnermi namminersulivikkiartorneq toraarparput. Aammalu taamatut inissisimavugut. Taamaattumik tassaniippugut. Maannakkut nalunngilarput pissaaniissuutit taasatit. Nunatsinni aatsitassat pivaat. Una illersornissamut tunngasoq taanna pingaarnerpaatut pinnginnguatsiaraluarlugu kisianni aatsitassaatigut. Taamaattumik ersarivissimik uani nunatsinninngaanniit naalagaaffeqatigiinnerup iluani assigiimmik pineqarluta ingerlanitsinni itsit tuutut pineqarinnaarluta pinitsinni oqaatigiortassavarput, oqaatigerusupparalu maani. Qaqqaguluunniit USA-p nunarput tigussanngilaa aamma isumaqassanngilaq kuannersuarnik qaqqaguluunniit aatsitassarsiorneq aallartissallugu. Anna, aamma nappaavutit. Ernumaamissutigilaarpara una ernumaammernermik imaluunniit ernumaqqusinnginnermik oqariartorneq. Pissutigalugu takugatsigit isigillugulu nuna USA-tut ittoq, pissaanilissuaq. Ullormiit ullormut nunani allani tiguaasinnaanera. Imminut nammineq soqutigisanik aallaavigalugit iliuuseqarnera. FN-i isumaqatigiissutaai meeqqanik ilaatigut pisinnaatitaaffii ullormiit ullormut atorunnaarsippaat. Taamaammat suleqatigissallugu tatiginanngitsuugut. Taamaattumik ataaseq uani isumaqatigilluinnaqqissaarpara pineqartilluta Danmarki massakkut kunngeqarfimmi peqatigisarput, peqataasariaqarpugut apeqqummik taama angitigisunik. Nunarpullu pineqartillugu kisimiissanngilagut. Aamma isiginnaartuuinnassanngilagut. Taamaattumik una namminiussuseqarnerput, taamatullu aningaasarsiorsinnaanissarput, ilinniarsimassutsit qaffassaanissarput, niuersinnaanissarput, pitsaanerpaaq suleqatissarput tassaavoq kunngeqarfik Danmarki EU, minnerunngitsumillu NATO-mut ilaasortaanermi tassani illersugaagatta. Eriagisassarivarput. Taamaattumik tassiinatut uagut Demokraatini nalorninnata oqassuugut, isiginnaartuuinnassanngilagut, taamatut pissaanilissuit pilerngunneranni, uagut nukittuffigut, aammalu minnerunngitsumik sanngiiffigut, nukittorsarnissaat, nunat suleqatigisagut, iligisagut, tarrarsorfigisinnaasagut naleqartitatsinnik ingerlatsisut, taakkuupput uagut assammik isaasiffigerusutarput. Elin aamma nappaavutit. Tassa illersornissaq pingaaruteqarluinnaqqeqqissaarpoq. Nunani allani suleqateqartariaqarpugut nunatsinni nunarput illersorniarutsigu. Avaqqunneqarsinnaanngilaq. Atassumminngaanniit sulissutigivarput anguniagaaralugulu nuna tamakkerlugu politiit atugarisaat annertusarneqassasut. Qanorooq unnuk manna tusarnaarparput Greenland Rangers taakkua suliniutigineqartut Siumuminngaanniit suliaq ingerlareerpoq, suliaq ingerlavoq. Taamaattumik ila maannakkut qinersinerup nalaani taanna qaqeqattaassallugu tulluartuusorinngilaa suliaq ingerlareerami. Atassumminngaanniit qanoq isumaqarpisi nunarput qanoq inississava taakku pissaanilissuit akornanni? Nunatsinninngaanniit aallaaveqartariaqarpoq ila illersorsinnaanissarput, taamaattumik nunat allat suleqatigisariaqarpagut soorunami, naalagaaffik suleqatigineqartariaqarpoq politiit nukittorsarneqarnissaannut. Taavalu aamma illersornissaq eqqarsaatigigutsigu aamma atugassarititaasut kikkunuku pitsaanerpaanik atugassaqartissinnaagaatigut, attaveqaasersuutit pinngitsoorneqarsinnaanngitsut inerisarneqarnissaannut. Taamaattumik Kalaallit Nunaata pisariaqartippaa Danmarki. Danmarki aamma pisariaqartippaa nunarsuarmioqatigiit akornanni allanik aamma suleqateqarnissartik. EU qanillattorneqarpoq, nunat assigiinngitsut, nunat avannarliit, Canada, assigiinngitsorpassuit qanillattorneqarput. Taamaattumik uagut Atassumminngaanniit aamma piareersimavugut Tamakkua akuuffigeqqissaassallugit qanimut, kisianni aamma illuatungaani imaaginnassanngilaq uagut nunatta ineriartortinnissaanut pilliuteqarfiussanngitsoq, taamaattumik uagut nunatta inerisarneqarnissaanut aamma siunnerfeqarluta suleqatissagut ujartussavagut. Tassuunakkut oqimaaqatigiissumik inuiaqatigiinni toqqissisimaneq aallaavigalugu ineriartortitsiniassagatta. Makkua sakkutuunngortussaatitaanermut værnepligtimik tunngassuteqartut ilaatigut uagut aamma tikkuarsimavagut. Taamaattumik tamakku arktisk basisuddannelse assigiinngitsullu ineriartortinneqareersimasut suli annerusumik inerisarneqartariaqarput, tassuunakkut aamma uagut inuiaqatigiittut kalaallisut akisussaaffimmik kivitseqataassagatta, imaaginnanngitsoq nunat allat taakku kivitsisuussasut, kisianni uagut aamma inerisartariaqarpugut akisussaaffimmik kivitseqataanissatsinnut nunatta illersorneqarnissaanut. Aap. Qarsoq suli oqaaseqarfiginngikkiarakkit taanna oqaaseqartikkiartussatigissavarput. Tassa una suut arlaatigut aatsaat aamma oqaaseqarpoq. Suu. Taava una immaqa siullertut noqalaaraluarlunga neriuppunga nipi isiginnaartunut ilissinnullu aamma ersarittoq nippariasaalaarsinnaavunga immaqa massakkut iggiarutinngilaata. Nunat kikkulluunniit. Tassa maani ilisimatusarfimmiippugut, nunanut allanut tunngasunik ilisimatusarfigisarpoq. Siullerpaaq suliarineqartartoq tassaavoq nunat suussusaat tassaapput imminut eqqarsaatigipput. Statit. Naalagaaffik. Taamaasilluni naalagaaffik Danmarki qaniffeqaraluarpugut. Kisianni nunasiaatiginninni aallaavigalugu pulaffigaarput anguniagaqarpoq nammineq aamma. Aamma Savalimmiut. Aamma Kalaallit Nunaat taamaassaaq. Pissutigalugu EU taaneqarpoq niueqatigiissatut assersuutigalugu. Qalerali niuernerpaaffiginngilarput EU-mut. Qarsoq, Kinamut niuerfigalugu. Minut ingerlammata una akisinnaasuup. Taava uagut una sakkutooqarfittaa eqqarsaatigalugu. Neriuppunga naapeqatigiiffigisinnaavara, Nuummi inunngorpunga, maanilu aamma ilisaasussaavunga. Aatsaavissuaq takullugit sakkulernusaanni maani sananeqarniarsarisoq aqqusinermi takusalerpagut inunnut toqoraatitut sanaat piniassutaanngitsut aqqusinitsinni. Maanngaanneersuulluni annernartorujussuuvoq tamanna, sorsunnersuup aappaani, uagut, sorsunnersuup aappaa ingerlanerani manna sakkutooqarfiunngilaq. Sorsunnersuup nillertutut taasagaat namminersulerfipput, pavaniinnerpaaffiani namminersulerfitsinni. Tassani sakkulernusaanni aallaavigaluarluni sakkutooqarfianngilaq. Kystvagtfunktion sineriatsinni uagut annaassiniartartut, illoqarpunga annaassiniartoq, nammineq kivissinnaasagut taamatut nakkutilliineq aallaavigalugu sakkulernusaannata, sakkulersorfinnik pilersitsinata, tassa taakku aallaavigisussaagamik manna nakatarfissatut inissinneqanngisaannarnissaa inoqarfillu sineriatsinnut tamani. Tassa pissaaniissuit akornanni uagut inissisimassaagut sakkulersuuffiunngitsumik. Taama oqararput. Kina, kisianni nakkatiginniittoq taakkua assigiinngitsorpassuarnik imaqarput, kisianni sorsunnermut tunngasortai illoqarfitsinni inoqarnerpaaffitsinnut inissinneqarnissaanut tassa taanna ungasillisariaqaleripput. Kalistat. Tassa naalagaaffeqatigiinnermi normu 2 inissisimanata assigiimmik pineqarfitsinni siunissami taanna angissavarput. Aamma isumaqatigaakka oqartit taamatut naalagaaffeqatigiinnerup ataani nunat uagut sungiusimanerusarput. Ullumikkut suleqatigisarput. Taakkuusariaqarpoq aamma siunissami toragassagut. Allarujorujussuarmik ineriaasillit Amerikkarmiit taakkua takorloorsinnaanngivippaa qaquguluunniit nunatsinninngaanniit innuttaaffigilissagigut. Taamaattumik tassani ersarissamik oqartariaqarpugut. Naligiimmik naalagaaffeqatigiinnermi naligiimmik ingerlaviusumi. Uagut aamma kissaatigaarput taamatut naalagaaffeqatigiinnerup ingerlanerani. Nunani allaninngaanniit tatiniarneqaraluaraangatta taakku suleqatigalugit sassartarnissarput. Imaassinnaanngimmammi sianilluanngitsumik præsidenteqarinnaaraangata isumaga allanngortittarlugit taava taamaattumik præsidentertaraangata aamma uteqqittarluta. Taava isumaqarpunga naalagaaffeqatigiinnerup ullumikkut namminersuleriartornitsinni inissisimavipput, aqqusaagarput, naalagaaffeqatigiinneq, taanna nukittorsassavarput, pitsaasunngorlugu mamianarunnaarsillugu assigiimmik periarfissaqalerluta, taava tassani namminersulernissatta tungaanut taanna ingerlavik atissavarput. Ineqi. Nunatta sineriatta inoqartuaannarnissaa illersuutissat pingaarnersaraat. Taamaattumik Siumumi oqarpugut sinerissap inuuffigiuminarnissarnissaa tullinnguuppoq. Siorna 2025-mi Danmarkip 70 milliardit Ukrainemut tunniuppai. Illersornissamut, sakkuliornissamut, russinik toqoraanissamut allanullu missilinut sanaartornissamut 70 milliardit. Aamma januaarimi taanna ilaqqippaa 3,6 milliardinik. Ila taamaattumik ullumikkut ajukkuusaarunnaarluta Danmarkimut oqarniarta. Sinerissami Kullorsuarmi kloakkilersuisariaqarpugut, Aasianni kloakkilersuisariaqarpugut, Narsami kloakkilersuisariaqarpugut. Aapilattunik aqqusineeqqat aaqqissuunneqartariaqarput. ATV aserortuinnaapput ila 70 milliardinik naapuminnut tunniussisinnaaginik. Naalagaaffeqatiginngisaminnut. Taava aamma naalagaaffiup ilaattut taasartut Kalaallit Nunaat. Tassani aningaasatigut pilliuteqarfigilaarniarlussi. Tassami ataqatigiinnitsigut ineriartornitsinni atortulersuutigut iluarsiartulerpata. Aamma inuussutissatigut aningaasat atortakkagut akikilliartulissapput. Illut oqorsarluarsimasut pigileritsigit solaaritorpallaanngitsumik kiassarlugit petroleumit ilai suli kiassaateqarput. Ila inerisaaneq oqarfiginiartigu ataasiartumik tassa aamma Kalaallit Nunaanni inoqartuaannartitsineq attattariaqarparput. Soorlu Ittoqqortoormiit ukiut 100 matuma siorna pilersinneqarput. Norgep Tunup avannaarsua piumammagit. Taannalu ineqarnera tassa illersornissamut tunngavoq ila nunatta ineqartuaannarnera tassa qulakkeerinnittuuvoq illersornissattunnut. Taamaattumik inuuffigiuminarsaanissaq Danmarkip aningaasaleeqataaffigissavaa. Elin, nappaavutit aamma illit. Ila naalagaaffeqatigiinnermi NATO ilaasortaaffigaarput. Taamaattumik aamma tassuunatigut illersorneqarpugut. Pituffik Space Base eqqarsaatigiinnassagutsigu. Qanoruna tassunga inissisimaniartugut. Qanoruna tassunga siunissami inissinniartugut. Isumaqarpugut taakku nalilersorneqaqqissaartariaqalersut, immaqa aamma piffissanngorpoq uagut Kalaallit Nunaata tamakkua namminneq aqutarilernissaat. Suliffeqarfiit assigiinngitsut aamma tigoorartariaqarpagut. Kisianni uani pingaaruteqarnerpaat ilagivaat tassa naalagaaffeqatigiinneq tassa illersuuterput maannakkut. Apeqqusersortariaqalerput taamatut nunatta iluani ilumut NATO suleqatiginerani qanoruna uagut inuiaqatigiittut pilliuteqartussaasugut. Qanoruna naalagaaffik pilliuteqartussaasoq. Qanoruna nunarsuarmioqatigiit toqqissisimaneq siunnerfigalugu pilliuteqarniartut. Taamaattumik piffissanngorpoq maannakkut aamma Kalaallit Nunaata akisussaaffii isigalugit tigooraaniaannarnata kisianni toqqissisimaneq siunnerfigalugu suliniuteqarnissarput. Taamatut sakkutooqarfiit nunatsinni pilersinneqareernikut qangaaniilli imaat asuli qimaannarneqartarnikut eqqarsaatigissagaanni Pituffik annikillisaaffigerujussuarnikuuaat nammineq USA-p. Annertunerpaaffimminiikkami 10.000 tungaanut sakkutuuneq najorneqartarpoq. Taamaattumik taamatut ila aperisariaqalerpugut aamma ilumut USA taamatut NATO-mi ilaasortaanermini Pituffik inissisimanera apeqquserneqarsinnaasariaqarpoq aamma. Qarsoq nappaavutit siulliullutit. Tassami ila kalistatullinnguusut. Uani Folketingimut qineqqusaarpugut. Folketing. Taava tusaaleraanni ingammik partiit tamarmik akisussaaffeqarlutik aamma nunatsinni aqquserngit suliarinissaat nunaqarfinni akisussaaffiit kommuniniittut Inatsisartoqarfimmiittut neriuppunga aallartitassat inuiaqatigiit toqqagassaat aamma taamaasillutik NATO taaneqaraangat NATO 70 procentia suusoraasiuk USA. Taava USA aamma toqqarneqarpoq tassuuna. Aamma paaseq toqqarneqarpoq. Peerneqarnissatut eqqartorneqaleriasaartoq. Uku maani taasat anguniaqqinngisaannarnissaat arlaatigut neriorsuuteqarutta taanna. Tassa inuiaqatigiit qinersisartut aalajangigassarilerpaat kikkut sallersaatut inissinneqarnissaat ukua apeqqutit Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Kikkut tunngavigisat kalaallit salliutinnissaat taakkua. Toqqaanissaq maaniinnissamut aatsaat taama pingaartigitillugu. Aamma Danmarkip tassuuna akisussaaffigisai minnerunngitsumik periarfissat ammarsinnaanissaat sallersaanut inissinnissaat taakkua. Neriuppunga ersarissumik maani oqallinneq aamma inississinnaasasoq minnerunngitsumik tusagassiorfitsigut taamaasillunga uani toqqaasussanngornitsinni neriuppunga arlaatigut naggasinngikkutta. Qujanaq isiginnaartunut aamma. Qarsoq ikikkunarpatit. Elin, akerusukkukkit aatsaannguaq oqaasianut tullinnguussut kalistat. Uani pingaaruteqartorujussuuvoq aap nalunngilara NATO annersaa USA-miittoq kisianni ilumut USA tutsuiginarpa? Ilumut USA aamma NATO-miiginnarniarpa? Taakkua apeqqutit aamma silaannarmik erfattut ilagivaat. NATO-p iluani aali illersortissagut taamatut nunatsinnik tiguaaniarnera ilissi Naleqqaminngaanniit mumeqattaarlusi tapersersuinnarniarpisiuk? Taanna ila massakkut tusartualerparput USA qanimut Free Association assigiinngitsorpassuillu aqqutigalugit Naleqqap suleqatigerusukkaa. Isumaqarpunga aamma Naleqqap ersarissumik unneqqarillutik oqariartuutigisariaqalera nunaanna sorleq suleqatiginiarpisiuk? Aap, toqqaannaq akisariaqarpat. Siullertut free akulerutilaarunarpatit nalunngilara politikkimi oqaluppunga. Assigiinngitsorpassuartigut tassani Naleqqaminngaanniit oqariartuuteqaqattaarput massakkut. Una immaqa akulerutilaarama naluara politikkimi malinnaasimanngikkaanik sivisuumik Free Association USA-mut qineqqusaarutigineqanngilaq maani. Demokraatinik qineqqusaarutigineqarpoq. Taamaasilluni unaana sangujoraanngikkaluartumik politikkeqarnissaq tunngavimmik taanna anguniagaqartariaqarami qanoq pingaartiginersoq. Taamaasilluni una soorunami tikkuartorneqaqattaarpoq kisianni partiit tamaavimmik atsioqatiginikuuvugut Naleqqap taaneqarluni allatigullu pisaqattaartoq ataatsimoorfipput takulaartigu. Tamaavimmik aamma siulittaasoq assigiinngitsut tamaavimmik siulittaasui partiit tamaavimmik oqarput. Amerikamiunianngilagut. Amerika toqqarneqanngilaq. Aamma tusagassiorfitsigut taanna pisussaaffeqarpoq tamakku oqaatigisaat naqqinnissaa tusarnaarneqarpugut nunarsuarmioqatitsinnik eqqortumik oqalunnissaq aatsaat taama pingaartigaaq ataatsimoortumillu. Amerika toqqarneqanngilaq qallutaajorusunngilagut aamma ilaagut atsioqataasut kalaaliuniarpugut ataatsimoorfigaarput taanna neriuppunga ersarissumik taanna anngunneqarluni USA toqqarneqanngilaq Kalaallit Nunaat toqqarneqartuaannassaaq. Aajuna nutaarsiassaqartitsiviit USA-mi aningaasamik tigusillutik nutaarsiassiornerat unitsikkaat USA toqqarneqarnavianngilluinnarpoq neriuppunga ersarittoq. Qarsoq paasisartassi taanna. Naluara nappaut akilaarusullu toqqaannaq immissinnut tikkuartaakassi. Ataasiarnani siulittaasussinninngaanniit tikkuarparma siulittaasut, uanga siulittaasuunngilanga, Folketingimut sassarpunga. Kisianni. Formand, siulittaasut. Qarsoq. Ja, kisianni una erseqqissaatigissavara siulittaasussi tatineqarnitta nalaani siornaminngaanniit taavalu aamma ukioq manna. Taamatut præsidentip oqariartuuteqaqqinnerata kingorna erseqqaarissorujussuarmik USA-mik suleqateqarnissaq, suleqateqarnissap mattunneqannginnissaa oqariartuutigiuarpaa akerliussutsimik takutitsinermi ilissi qimagutiinnarpusi Naleqqaminngaanniit. Taamaattumik taanna kalaaliussutsimik kalaallinik illersuinermik oqariartorneq isumaqarpunga taanna sallumik oqarmioqarluni sassartarneq Naleqqap tungaaninngaanniit unittariaqalersoq. Aap. Assigiinngitsut neriuppunga taasinnaassallugit. Ila. Naatsukullammik akisinnavat, naggasiinngileratta. Sila issikkaluartoq maani kissatsikkiartorneramik oqallisigineqartut ila. Akerliussutsimik allaat takutitsinermut peqataani naammannersoq. Uanga isiginnaarpakka. Peqataapput. Uanga politikkikkut qinigaanngilanga tassani ilaasortaanngilanga. Ilini peqataapput. Taamaasillunga, ja, peqataapput. Asseqarput, una ila ujartoripput massakkut Folketingimut qineqqusaarnissaq. Taamaasillunga neriuppunga politikki ersarittut. Amerikamiorusunngilagut, qallunaajunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Tassa taanna politikki ataatsimoorfigalugu anguniagassarput, avissaartuunni taamatut eqqunngitsumillu tamaavimmik marserneqarput, neriuppunga arlaat kinaluunniit isissappat aamma maanngaanniit tunuliaqutaasut qiviarluarlugit tunngavigisagut nalunagut periarfissagullu nalunagit anguniassagigut. Aap, inissippaqa. Kalistat ullumikkut nappaavutit, minutseerutinngileratta Naatsukullammik 2 minutsiinnannguleq naammassinissatsinnut. Tassa illersornissakkut sekkutooqarnikkut nunarput ilaatigut aamma piorsaavigineqarpoq. Una qimaffigilluinnaqqissaassavarput inuussutissarsiortortagut aalisartut, piniartut, Kujataanilu aamma uumasiitillit, taakkua innarlerneqanngilluinnarnissaat. Nalunngilarput piseqalerujussuarput imaluunniit nipiliornerit aallartippata tamakkua pinngitsoornatik innarlerneqarsinnaapput. Taamaammat nunarujussuatsinni sumi inissiinerit assigiinngitsullu sakkutuullu qanoq iliorimaneri uagut nunatsinninngaanniit tamakkua oqartussaaffigisariaqarparput. Tassa taanna pingaarnerpaaq inuussutissarsiortartatta nunatsinni kivitseqataasut taakkua innarlerneqanngilluinnarnissaat nakkutigisariaqarpoq annertuumik. Ineqi naatsukullammik. Tassa Avanersuarmi inerisaaqqittariaqarpugut. Avanersuup inissisimaffii nuutitaanikuupput Amerikkarmiit imaattortussaammata qallunaat akisussaaffik tiginikuuaat, massakkut Folketingi akisussaaffippassuit tigooreernikuusanik ukiup ingerlanerani tappiiffigiliinnartakkani suliarisariaqalerpai. Eqqaaviit. Immaqa aamma Camp Century. Ila qaartartoq qaarnikoq, Moriusaq avataani. Piumasaqarnerput sakkortussasariaqalerparput, inuuniarnikkut atugassarititaasut eqqaavakka naalagaaffimmut piumasaqarniaratta ataasiartumik aningaasaliinissamut, tassani apeqqutaatinnagu kommunip oqartussaaffigineraa, tappiillisimassanngilagut kia oqartussaaffigineraa pillugu, ajornartorsiutit ajornartorsiutaapput, uagut Siumuminngaanniit siutitsinni tusaavagut inuup oqariartuutaa, isitsinni takuagut. Taamaattumik ajukkuusaaruteqarnata naalagaaffimmukassaagut oqarluta, milliardinik tunisugut sanaartoqqinnissatsinnut, kloakkilersuinissatsinnut, helikopterit aqqutaai pitsaanerusut akikinnerulerniassammat inuuniarneq nunatsinni. Aap. Oqallinneq kissakkaluttuinnaraluarpoq, nalunngilara oqaasissaqaraluartussat suli, kisianni aallakaatitsinerput maanna naasariaqalerparput. Qujanaq peqataagassi, qularinngilara arlaatigut immaqa Facebookissinni ingerlaqqikkumaartoq oqallinneq imaluunniit arlaatigut. Kisianni pingasunngorpat eqqaamallu oqallitsitseqqissagatta aamma maani KNR TV-kkut isiginnaaqqissinnaajumaapput, taavalu raatiukkut tusarnaarsinnaajumaarlugu. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.